Welcome, it's a new for YouTube channel here. Chisawawa ku MDF Part 2. Mosatsata ndondomeko, nthambi ya MDF inagula zakudya za mchitini zotchedwa, food rations, ndipo anakanika kulondoloza ndalama zokwana 208,948,244 kwacha 71 tambala zimene akuti anagwiritsa ntchito pogula zakudyazo. Zimene anachitazi ndikusemhana ndi Treasury Instruction 11.7.12 ya 2004 imene imafuna kuti nthambi zonse zizilondoza katundu amene zagula. Mabarracks angapo a MDF anagwiritsa ntchito ma rations popanda kuonetsa kuti alandira. Mabarracks ndi monga Chilumba Barracks yomwe inagwiritsa ntchito 40,205,132 kwacha 47 tambala. Parachute Battalion inagwiritsa ntchito ndalama zokwana 26,882,417 kwacha 24 tambala. Lilongwe Airbase inagwiritsa ntchito ndalama zokwana 2,433,000 kwacha. Ndipo MAVUTO inalandira ndalama kwambiri zopitilira 139,417,695 kwacha. Kugula katundu kwa amene sanapikisane nawo. MDF ya mdziko muno inagula food rations wa ndalama zokwana 108,319,085 kwacha kuchokera kwa masupplier amene sanapikisane nawo pofuna kuperekera katundu ku nthambi ija mchingerezi imachedwa kuti ma bidding process. Uku ndikusemhana ndi section 19 yakagulidwe katundu mboma ya Public Procurement and Disposal of Assets PPDA Act ya mchaka cha 2017. Bungwe la NAO linati uku ndikuyika chiopsezo ndalama za boma popeza nthambi ikuza kukhala kuti inalipira ndalama zambiri kwa suppliers, ndipo ndalamayo ndiyosiyana ndi mtengo weniweni wa food rations yo. Poyankhapo nthambi ya MDF inati inachita izi kamba kakuti ndondomeko yoperekera ma contract kwa supplier ena inachedwa, komanso ma supplier enawa anakana kuperekera katunduyo kamba kakugwa kwa mphamvu kwa ndalama yakwacha. Nayo Chilumba Barracks inakanika kulondoloza ma vouchers ndalama zokwana 59,133,988 kwacha 28 tambala zimene anapatsidwa kuti agulire katundu ina. Izi ndizosemhana ndi Public Audit Act ya mchaka cha 2018 imene imalamula kuti a Auditor General apatsidwe mpata wonse wofufuza ndi kudziwa pamene pali kalata zoyenera zogwirira ntchito yawo. Bungwe la NAO linati izikhoza kutheka kuti Chilumba Barracks inalipira ma food rations amene sanafike ku mabarracks awo. Poyankhapo MDF inati mavuchawo anangosokonezedwa, alipira ndalama zambiri mpakatundu. MDF inapezeka kuti inalipira mopitilira ndalama zokwana 642,580 kwacha pakatundu ina amene inagula. Izi ndizosemhana ndi kagulidwe ntchito ka ndalama za boma, ndipo ndikusemhana ndi Treasury Instruction 2004 imene imanena kuti ngati zatero ndalamazi zimene zibwezedwe ku boma. Ofesi ya NAO ndiyo khumudwa kuti boma la dziko lino linataya ndalama zoterezi, ndipo anapempha akuluakulu aku MDF kuti alondoloze ndalamazi ndipo zibwezedwe. Nthambi ya MDF inakanikanso kulondoloza katundu wa ndalama zokwana 52,824,376 kwacha 47 tambala amene anali akumusunga ku ma warehouse awo. Izi zinakwiyisa ofesi ya NAO, ndipo MDF inati ifufuza bwinobwino kuti kauneuneyo amalizike mu nthawi yake. Akanika kupereka kalata za ma contract. Nthambi ya MDF inakanika kupereka kalata zoyenera za ma contract awo ndi kampani zina kuti ziwunikidwe ndi akatswiri kuchoka ku office ya NAO. Kalatazo ndi za ma contract a ndalama zokwana 1,248,635,274 kwacha 6 tambala, ndipo izi ndizosasana ndi Treasury Instruction 5 ya mchaka cha 2004. Pamnthawi imene audit
imachitika ku MDF mavouchers amacontract a ndalama zokwana 1.24 billion kwacha sanapezeke, ndipo izi zinakanikitsa ofesi ya NAO kulondoloza mmene nthambi ikugwiritsira ntchito ndalama zake. Izi kwa iwowo akuti ndi zotheka kuti nthambi ya MDF inalipira macontract kwa kampani zabodza zomwe zinawonongetsa ndalama zambiri za boma. Poyankhapo MDF inali yodabwa kuti makalata amacontract osewa anali atasowa, ndipo anati apezeka posachedwapa. Chisawawa chonsechi ndikuphatikizapo kunena kuti m'mbuyomu nthambi ya MDF inagula ndege zitatu zimene zinali zowonongeka kale, komanso galimoto 32 za mtundu wa Armored Person Carriers APC zimene kagulidwe kake ndi kachinsisi komanso ndi kachinyengo. Mayankho a mkulu wa asilikali mdziko muno atafunsidwa kuti ayikirepo ndimanga kusokonezeka kwa ndalama zaboma komanso kulemba kalata yabodza yofuna kupatsidwa ndalama za nkhaninkhani zimene sanagwire ntchito yake, General Paul Valentino Phiri anawuza mtolankhani wa PIJ kunena kuti akumane maso ndi maso kuti ayankhulane momveka bwino pa nkhaniyi. Valentino Phiri anawuza mtolankhaniyo kunena kuti akuyenera apeze zoona ndi zenizeni osati zam'maluwa zimene amakonda kulemba. Iwowa anatinso mwina kufunsa kwake kubwera kamba kakuti mtolankhaniyo akutumidwa ndi anthu amene amafuna udindo wake. Patatha maola awiri chiyankhenizi, General Valentino Phiri akuti analemberanso mtolankhaniyo kumuwuza kuti akabwera ku ofesiko sakumananso ndi iyeyo koma asilikali ena amene angamulongosolere mmene amagwirira ntchito yawo, popeza nkhaniyi si yayiwowa koma ya MDF yonse. Pa ichi akuti mtolankhaniyo azilemba nkhani zoona zenizeni osati kumangotumidwa kuti azilemba nkhani zabodza. Pamapeto pa uthengawo a General Valentino Phiri anapereka langizo kwa mtolankhaniyo kunena kuti akudziwa munthu amene akumupatsa nkhani zabodzazo, ndipo iwowa ndi okhumudwa kuti iyeyu sakusamala popeza zimene akuchitazi zimuyikitsa m'mavuto adzaoneni. Aphiriwa sanasiyire pompa koma kumuwuzabe mtolankhaniyo kunena kuti amene akumupatsa nkhanizi anayeserapo mbuyomu kumpekera zambiri koma anakanika. Akuti cholinga chake kunali kuti amuyipitsire mbiri ndi cholinga chakuti asasankhidwe kukhala komanda wa asilikali mdziko muno. Iwo anatinso palibe chimene mtolankhaniyo akufufuza chatsopano, ndipo iyeyo akungopatsidwa kuti alembe nkhani zimene ena mdziko muno analemba kale. Aphiri anatinso iyeyo akulembera nkhanizi maofesa ena aku MDF amene amadana naye popeza anthuwo anayesera kupita ku ACB kuti akamusumire koma sizinaphulika anthu, ndipo panopa akumagwiritsa ntchito iyeyu. Komatu mtolankhaniyo anawuza mkulu wa asilikali kunena kuti sakulimbana nawo koma amangofuna kuwunikira mmene ndalama zaboma zimagwiritsidwa ntchito ku MDF uku. Apa a General Phiri anatumizira mtolankhaniyo ripoti la Audit General limene kumbali yawo akuti ofesi ya NAO sinakambepo china chilichonse chimene iyeyu amakamba. A General Phiri analengezanso mtolankhaniyo kunena kuti asamale kuti asapezeke akulakwira lamulo lililonse mdziko muno, popeza zikatero ndiye kuti iyeyo auna chimene chinameta nkhanga mpala. Mkulu wa asilikaliyo anawuzanso mtolankhaniyo kunena kuti ali kubisala koma kuli kupanda phindu, popeza mdziko muno palibe amene akumusaka iyeyo. Kuwonjezerapo mkulu anatinso mtolankhaniyo akulipidwa ndi asilikali ena amene anapuma komanso amene ndi wokalamba, ndipo asala ndi nthawi yochepa kuti amwalire. Anamuwuzanso kunena kuti ku South Africa aliko asangalale kubwino popeza zomwe akulimbana nazo sizimufikitsa kutali.